nyɔŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Aba lɛ thok, Kuɔl aba lɛ thok, Këc aba lɛ thok, yau. Wun thiɔ̈ŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Aba lɛ thok, Kuɔl aba lɛ thok, Këc aba lɛ thok, yau. Wun thiɔ̈ŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Adït ka thɔ̈n kɔn anyï. Pale ba wär wan kun jɔr. Adït ka thɔ̈n kɔn anyï. Pale ba wär wan kun jɔr. Nɔŋ dɛ bï thok ënë wun gäär. Wun dɛ bï thok ënë wun gäär pale. Nɔŋ dɛ bï thok ënë wun gäär. Wun dɛ bï thok ënë wun gäär pale. Aba lɛ thok, Kuɔl aba lɛ thok, Këc aba lɛ thok, yau. Wun thiɔ̈ŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Aba lɛ thok, Kuɔl aba lɛ thok, Këc aba lɛ thok, yau. Wun thiɔ̈ŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Aba lɛ thok, Kuɔl aba lɛ thok, Këc aba lɛ thok, yau. Wun thiɔ̈ŋ wä cï ɣɔn go baai adït aba käŋ kɔn anyï bï pale ba wär wan kun jɔr. Adït ka thɔ̈n kɔn anyï. Pale ba wär wan kun jɔr. Adït ka thɔ̈n kɔn anyï. Pale ba wär wan kun jɔr. Nɔŋ dɛ bï thok ënë wun gäär. Wun dɛ bï thok ënë wun gäär pale. Nɔŋ dɛ bï thok ënë wun gäär. Wun dɛ bï thok ënë wun gäär pale. Yen pale ba cï la yen aya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar dɛn. Yen pale ba cï la yen aya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar dɛn. Baai ya cɔl aruɔm diäär, ya diäär pec bï a piɔl guɔ. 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 Yen pale ba cï la yen aya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar dɛn. Yen pale ba cï la yen aya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar dɛn. Yen pale ba cï la yen aya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar dɛn. Baai ya cɔl aruɔm diäär, ya diäär pec bï a piɔl guɔ. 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 Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ja cï ma yɛn cï rou, tim yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ja cï ma yɛn cï rou, tim yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ja cï ma yɛn cï rou, tim yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Ariɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛc Mayɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛc Mayɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ de tim, ayäŋ de rou, tim diɛɛr wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ de tim, ayäŋ de rou, tim diɛɛr wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ de tim, ayäŋ de rou, tim diɛɛr wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan gäär. Ku na ŋɛɛc Mayɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛc Mayɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛc Mayɔm piny an arɛ̈ɛ̈r ë wudun nyin kaam athɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë biɛɛr. Ku ciɛm lɔŋ akuɛɛr ku cï lëu. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë thorë. Ku ciɛm lɔŋ akuɛɛr ku cï lëu. Nhial ayual ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhïŋ ba yök. Nhial ayual ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhïŋ ba yök. Ku laar payɛn lok röm wär ë mamer, ku laar röŋ ayɛn tɔŋ duɔɔr ayï röm aguar guëth. Dhïŋ den cä wä laar pan juëc. Aya keny ma tuel ë rem wun lec, aya keny ma tuel ë aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï röm ë, aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï wuɔɔdï. Ku kɔŋ ɣɔr ayï röm ë, aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï wuɔɔdï. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë biɛɛr. Ku ciɛm lɔŋ akuɛɛr ku cï lëu. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë thorë. Ku ciɛm lɔŋ akuɛɛr ku cï lëu. Nhial ayual ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhïŋ ba yök. Nhial ayual ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhïŋ ba yök. Ku laar payɛn lok röm wär ë mamer, ku laar röŋ ayɛn tɔŋ duɔɔr ayï röm aguar guëth. Dhïŋ den cä wä laar pan juëc. Aya keny ma tuel ë rem wun lec, aya keny ma tuel ë aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï röm ë, aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï wuɔɔdï. Ku kɔŋ ɣɔr ayï röm ë, aŋa kuenda ku kɔŋ ɣɔr ayï wuɔɔdï. Duɔɔr aruɔp aröp lɔndu maŋaat piny dhö jɔmɔr cam aliɛɛr cuat le röör ë rin ke dhödiɛn agäny. Duɔɔr aruɔp aröp lɔndu maŋaat piny dhö jɔmɔr cam aliɛɛr cuat le röör ë rin ke dhödiɛn agäny. Ɛn gɔu anyan cï lec ayari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun athany ku many. Gɔu anyan cï lec abiëri. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun athany ku many. Ɛn gɔu anyan cï lec ayari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun athany ku many. Gɔu anyan cï lec abiëri. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun athany ku many. Duɔɔr aruɔp aröp lɔndu maŋaat piny dhö jɔmɔr cam aliɛɛr cuat le röör ë rin ke dhödiɛn agäny. Duɔɔr aruɔp aröp lɔndu maŋaat piny dhö jɔmɔr cam aliɛɛr cuat le röör ë rin ke dhödiɛn agäny. Ɛn gɔu anyan cï lec ayari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tiŋ wun Athany ku Many Deŋ. Wɔ nyan cï lec athiëëc. O, tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Pale, tiŋ wun Athany ku Many Deŋ. Wɔ nyan cï lec ayar. O, tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Pale, tiŋ wun Athany ku Many Deŋ. Wɔ nyan cï lec athiëëc. O, tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Pale, tiŋ wun Athany ku Many Deŋ. Ke lɔɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Ke lɔɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Na röm lɛi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jë bï abï miu ku ca gam. Aröm lɛi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jë bï abï miu ku ca gam. Ka dït guɔ wɔ dï Deŋ Riääk ku na Aŋakuɛth, muɔɔr akɔŋ aruɔc nyam nyiɛɛr. Wɔ ya Madhiɛn Riɛŋ Ajak. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Madhiɛn wun Yar Akɔ̈u. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Madhiɛn kɔn aduan. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Ke lɔɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Ke lɔɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Na röm lɛi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jë bï abï miu ku ca gam. Aröm lɛi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jë bï abï miu ku ca gam. Ka dït guɔ wɔ dï Deŋ Riääk ku na Aŋakuɛth, muɔɔr akɔŋ aruɔc nyam nyiɛɛr. Wɔ ya Madhiɛn Riɛŋ Ajak. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Madhiɛn wun Yar Akɔ̈u. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Madhiɛn kɔn aduan. Wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr, wɔ lɔ Kɔŋɔɔr guɔ Yuɔl ca nïïm määr. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔm wodhie wodhie. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔm wodhie wodhie. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔm wodhie wodhie. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔm wodhie wodhie. Ɣɔ̈k cuk ke nɔm acïn kë cï döŋ ë maŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k juöör ë bɛ̈n ëbɛ̈n. Ja tɔŋ lööm cï tɔŋ adɛ̈, ku tɔŋ col ku tɔŋ nyɔŋ aliɛɛr, tɔŋ nyɔŋ ku röm yɔŋ nɔm ajuk ye ka liɛɛr Marial an kën dhëŋ ɣet panda. Tɔŋ ye moth kën ya ë dunia, dïn aliau ku dïn ë Nuɛɛr, ku dïn ë röm cien aa ë guëër këdäŋ guɔ tɔŋ lööm akum ëdë. Ku jɔl aŋa kuiŋ da cï luaak ë miɛn nyin ma juk ke cɔŋ ke lɔ. Acï muɔɔr kɔŋ wën cɔ yïn ke wac tiɛɛn Marial amaŋ tiaui. Dɔŋ lëŋ dɔŋ cɔ thou. Raan tï acï ɣɔ̈k ke na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Raan tï acï ɣɔ̈k ke na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Ɣɛn kun Aliɛr, Awɛc Macɔt, ɣɛn Majaŋ Kundɔŋ, kun Maŋökɔu. Kɔc cath kenë ɣɛn, Alɔ̈ŋ Makec, Kebrit, Dɔt Kum, Jɔŋ Deŋ Tiir, Abun Kuɔl, Anyar Makɔi, Gäi Manyɔk, lɔ tueŋ. Yuëët acä thök ë wun nɔŋ yic dhubɛ̈t thɛɛr muk ayaŋ. Rɛmdiɛn cï guaŋ nɔm yuiit ë kënë wundɛn thɛɛr anɔŋ yic. Ca tïŋ dɔrëm agir kualiɛɛr ma kudït ku Malual Gai ku naŋ akuɛth acie ŋɔŋ rɔt. Ruɔɔn ë bɛ̈n röt thiikke, wut acït ke nɔŋ cït ka. Ye wël röt thiik, wël ma jak awai rial ku thɔn ma luac. Kë bɔ̈ röör acï ɣööt lëu, ajuëc acä thök ë wun nɔŋ yic dhubɛ̈t thɛɛr muk ayaŋ. Rɛmdiɛn cï guaŋ nɔm yuiit ë kënë wundɛn thɛɛr anɔŋ yic. Ca tïŋ dɔrëm agir kualiɛɛr ma kudït ku Malual Gai ku naŋ akuɛth acie ŋɔŋ rɔt. Ruɔɔn ë bɛ̈n röt thiikke, wut acït ke nɔŋ cït ka, ye wël röt thiik. Rem ajak awai rial ku thɔn ma luac. Kë bɔ̈ röör acï ɣööt lëu, ajuɛc ma caar wa. Ë wun akuaŋ Ayaŋ Madul, yïn athön dït puɔth Ayaŋ. Gabila Mamir ku dere korandia, Kuɔl Makec, yak yuic looi, luɔi yuic cï rem Makec, war yuɛɛt Aŋakuei, moc akööt, wur athöŋ ë wun ë jäŋ, ë lɔŋ ë riɛl. Ku tëëkdiɛ̈ ë rɔt dïït cï kër gɔŋic, kën abaŋ Mariar, ku jɔk ka ɣɔc thok, Mariar Guaar, yïn aŋa duëër gɔny nyïn, ë wun Aŋakuei Madul, yïn athön dït puɔth Ayaŋ. Gabila Mamir ku dere korandia, Kuɔl Makec, yak yuic looi, luɔi yuic cï rem Makec, war yuɛɛt Aŋakuei, moc akööt, wur athöŋ ë wun ë jäŋ, ë lɔŋ ë riɛl. Ku tëëkdiɛ̈ ë rɔt dïït cï kër gɔŋic, kën abaŋ Mariar, ku jɔk ka ɣɔc thok, Mariar Guaar, yïn aŋa duëër gɔny nyïn, ë tëëk ë diɛl. Ku thïï Junub, abën ɣo piŋ ater maŋuatë. Wun Ayuën Mayɔm, ku Thiɔ̈k Lon Makuei, ku Leek Maguir, an wok tuɔɔc aya yök, mony toc Adam wok, ku Yuɔn Maguir buk. Jɔl Kuei Media, röth thii ɣarir, anyɔk akɔ̈u Makir Akuriar, ku Thɔn Akɔl Kor, acuk bï ke wa, aŋan Macam, wut acie wään ke cïn thɔn, ku bil pam du bur, amuk tim nɛn, ku gai thoŋ Majök. Ɣɔc mɔr kuɔi, ya ɣok dɔ̈k abuk thany, ku Lual Tuŋ, rem alir Makuei, ku ŋɔny jɔk kua ciɛk aciɛk dhëtem, bor ɣa wën tiɛɛc, cu jat nhial aɣɔc kor, ku löŋ ë diŋ wai. Ku bil pam du bur, amuk tim nɛn, ku gai thoŋ Majök. Ɣɔc mɔr kuɔi, ya ɣok dɔ̈k abuk thany, ku Lual Tuŋ, rem alir Makuei, ku ŋɔny jɔk kua ciɛk aciɛk dhëtem, bor ɣa wën tiɛɛc, cu jat nhial aɣɔc kor, ku löŋ ë diŋ wai. Walim kan acie yuiit, an kuc akɔ̈u ciɛɛŋ, rem thiayɔk arëër wut, löŋ ë Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ ë dhiɛ. Cie ya cu piɔ̈ɔ̈c acï röör lëu, agut Majöŋ Nyakai, piny acu tiam ë këdɛn. Yic tök acu nhiaar, yïn ë jɔ pul ë kë rɔt nyïïn. Adar wal, aɣok aa nyin ke baai, aɣɔc thoŋ Bor, anyin ke bï bɛ tëë wundɛn, ë Macar Mayɔm atɔ̈, aɣɔc Marum ku Athil Macar, ke la nyin ke rɔt dhïït. Piny acu bɛ̈i bï Wakaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔ̈th apïïr ka ë gam riɛɛtdɛn anyï ɣok. Ë ŋɛk ke kööl de wëër röt thiik, pan kï rɔl anyuɔ̈th piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhial, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macäk. Raan ë wun ɛn ë ɣaac wei acu yök, ku acï ɣelëu, ë Majaŋ jök pulik ke kɔc tiam, Mɔr Anyar ku Jaŋ Maŋar, Karthum dït ku Amir Madiŋ, ku Taiga ku Makur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cï muk lɔ puɔth. An acie yuiit, an kuc akɔ̈u ciɛɛŋ, rem thiayɔk arëër wut, löŋ ë Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ ë dhiɛ. Cie ya cu piɔ̈ɔ̈c acï röör lëu, agut Majöŋ Nyakai, piny acu tiam ë këdɛn. Yic tök acu nhiaar, yïn ë jɔ pul ë kë rɔt nyïïn. Adar wal, aɣok aa nyin ke baai, aɣɔc thoŋ Bor, anyin ke bï bɛ tëë wundɛn, ë Macar Mayɔm atɔ̈, aɣɔc Marum ku Athil Macar, ke la nyin ke rɔt dhïït. Piny acu bɛ̈i bï Wakaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔ̈th apïïr ka ë gam riɛɛtdɛn anyï ɣok. Ë ŋɛk ke kööl de wëër röt thiik, pan kï rɔl anyuɔ̈th piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhial, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macäk. Raan ë wun ɛn ë ɣaac wei acu yök, ku acï ɣelëu, ë Majaŋ jök pulik ke kɔc tiam, Mɔr Anyar ku Jaŋ Maŋar, Karthum dït ku Amir Madiŋ, ku Taiga ku Makur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cï muk lɔ. Walim Pan Philip Mor Col Jɔn, Riɛŋ Macar, Tany Macɔt, Mor Col Macar, Macɔn dït, Riɛŋ Mor Col, Any Mony Diaar, Mor Col Macar, Walim Macɔt, Pan Philip Mor Col, Macɔn dït, Oi Lɔŋ Macar, Mony Diaar, Riɛŋ Macar, Tany Macɔt, Macɔn dït, Pan Philip Mor Col Jɔn, Mony Diaar, Riɛŋ Macar, Adany Matɛi Weŋ Macar, Athili Mor Col, Riɛŋ Macar, Acol Macar, Athili Mor Col, Riɛŋ Macar, Adany Matɛi. An acie yïn, an kuc akɔ̈u ciëën, rin thiayɔk arɛɛr wun, yen Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ dhiɛ, cie ya cuk piɔ̈ɔ̈c acï wëër lëu, akut Majöŋ Nyakai, piny acuk tiaam ë këdɛn, yï tök acuk nhiaar, yïn jɔ ku lek ke rɔt yï, Adar wal, awä ai nyin ke baai, awä thöŋ Bor, acïn kë bï bɛ tïŋ, wundɛn de Macar Mayɔm atɔ̈, awä Marum ku Athil Macar, ke la niŋ ë rɔt dhïc, piny acuk bɛ̈i bï Wagaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔɔth apïïr ka ye gam riɛɛrdɛn anyï ɣok. Ëŋa ke kööl de wëër ë thiik, pan kï rɔl anyuɔth piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhiaak, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macäŋ. Raan ë wundɛn ë ɣaac wei ajuɔ̈ɔ̈k yök, ku acï ɣöl lëu, ë Majaŋ jɔ Pulik ë kɔc tiam, Muɔr Anyaar ku Jaŋ Maŋäär, Karthum dït ku Amer Madiŋ, ku Taiga ku Makuur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cieŋ lɔ puɔth. An acie yïn, an kuc akɔ̈u ciëën, rin thiayɔk arɛɛr wun, yen Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ dhiɛ, cie ya cuk piɔ̈ɔ̈c acï wëër lëu, akut Majöŋ Nyakai, piny acuk tiaam ë këdɛn, yï tök acuk nhiaar, yïn jɔ ku lek ke rɔt nyïïn, Adar wal, awä ai nyin ke baai, awä thöŋ Bor, acïn kë bï bɛ tïŋ, wundɛn de Macar Mayɔm atɔ̈, awä Marum ku Athil Macar, ke la niŋ ë rɔt dhïc, piny acuk bɛ̈i bï Wagaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔɔth apïïr ka ye gam riɛɛrdɛn anyï ɣok. Ëŋa ke kööl de wëër ë thiik, pan kï rɔl anyuɔth piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhiaak, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macäŋ. Raan ë wundɛn ë ɣaac wei ajuɔ̈ɔ̈k yök, ku acï ɣöl lëu, ë Majaŋ jɔ Pulik ë kɔc tiam, Muɔr Anyaar ku Jaŋ Maŋäär, Karthum dït ku Amer Madiŋ, ku Taiga ku Makuur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cieŋ lɔ puɔth. Wun nɔŋ yic dhubɛɛt thɛɛr muk ayaŋ. Remdiɛn cï guaŋ nɔm yuiit ë kën wundɛn thɛɛr anɔŋ yic. Ca tïŋ dɔ̈r Magir ku Aliɛɛr Makudït ku Malual Gai, ku naŋ Akuɛth acie ŋɔ̈ŋ rɔt riɛl. Ruɔ̈ɔ̈n ë bɛ̈n we röth thiikkë, wut acït ke nɔŋ cirka, ye wël röth thiik. Wël Majak Awai Rial ku Thɔn Maluac, kë bɔ̈ röör acï ɣöök lëu, ajuëc. Yïn acä thök, wun nɔŋ yic dhubɛɛt thɛɛr muk ayaŋ. Remdiɛn cï guaŋ nɔm yuiit ë kën wundɛn thɛɛr anɔŋ yic. Ca tïŋ dɔ̈r Magir ku Aliɛɛr Makudït ku Malual Gai, ku naŋ Akuɛth acie ŋɔ̈ŋ rɔt riɛl. Ruɔ̈ɔ̈n ë bɛ̈n we röth thiikkë, wut acït ke nɔŋ cirka, ye wël röth thiik. Rem Ajak Awai Rial ku Thɔn Maluac, kë bɔ̈ röör acï ɣöök lëu, ajuëc Macar wa. Ë wun Akuaŋ Madul ë yïn naŋ thön dït puɔth ayaŋ. Gabila Mamir ku Dere Koor Andia, Kuɔl Makic, yak yuic looi, luɔi yuic cï rem Makic, wäär yuɛɛt dɔŋ Akuei, moc akööt, wut athöŋ ë wun ë jiëŋ, ë lɔŋ ë riɛɛr, ku tëëkdiɛ̈ ë rɔt dïït cï kër gɔŋic, kën abaŋ Mariar, ku jɔk ka ɣɔc thok, Mariar Guaar, yïn aŋa döör ɣɔc nyïïn. Ë wun Akuaŋ Madul ë yïn naŋ thön dït puɔth ayaŋ. Gabila Mamir ku Dere Koor Andia, Kuɔl Makic, yak yuic looi, luɔi yuic cï rem Makic, wäär yuɛɛt dɔŋ Akuei, moc akööt, wut athöŋ ë wun ë jiëŋ, ë lɔŋ ë riɛɛr, ku tëëkdiɛ̈ ë rɔt dïït cï kër gɔŋic, kën abaŋ Mariar, ku jɔk ka ɣɔc thok, Mariar Guaar, yïn aŋa döör ɣɔc nyïïn ë tëëkdiɛ̈. Ku thïn tï Junub ë aben ɣo piŋ ater maŋuatë. Wun Ayuën Mayɔm ku Thiɔ̈ŋ Löŋ Makuei ku Leŋ Maguir, an wok tuɔɔc aya yök, mony toc adɔŋ wok ku Yuɔl Maguel Buk. Jɔl Kuei Media, röth thiik ariɛr, Anyaŋ Akɔ̈u ku Makër Agut Yar, ku Thɔn Akɔ̈l Köör, acuk wek ë wa, Aŋan Macam, wut acie wään ke cïn thɔn, ku bil pam du bur ë amuk tim nɛn, ku gai thoŋ ë Majök, Ɣɔc Muɔr Kuɔi, ya ɣok dɔ̈k abuk thany, ku Lual Tuŋ, Rem Alim Akuei, ku Ŋɔny Jɔk, ku acie Dhëdim, Bor Ɣaun Tiac, cu jal nhial awäc köör, ku Lönh Diŋ Wai. Ku bil pam du bur ë amuk tim nɛn, ku gai thoŋ ë Majök, Ɣɔc Muɔr Kuɔi, ya ɣok dɔ̈k abuk thany, ku Lual Tuŋ, Rem Alim Akuei, ku Ŋɔny Jɔk, ku acie Dhëdim, Bor Ɣaun Tiac, cu jal nhial awäc köör, ku Lönh Diŋ Wai. Walim Tan acie yïn, an kuc akɔ̈u ciëën, Rem thiai ɣɔ̈k arɛɛr wun, Lönh Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ ë dhiɛl. Cï ya cu piɔ̈ɔ̈c acï bï lëu, Akut Majöŋ Nyakai, piny acu tiam ë këdɛn. Yï diu acu nhiaar, yïn ë jök ku lek kë rɔt nyïïr. Adar wal, aɣok aa nyin ke baai, awäc thoŋ Bor. Ajin kë bï bɛ tëë wunɛn, bï Macar Mayɔm atɔ̈. Awäc Marum ku Athil Macar, bï la nin ë rɔt dhil. Piny acu bɛ̈ny bï Wakaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔ̈th apïïr ka ye gam riɛɛrdɛn anyï ɣok. Eeŋë ke kööl de wëi röt thiik, than kë rɔl anyuɔ̈th piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhial, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macek. Than ë wun ɛn ë ɣaac wëi acu yök, ku acï ɣöl lëu, ë Majaŋ jök Bulek ke kɔc tiam, Mɔr Anyar ku Jaŋ Maŋar, Karthum dït ku Amer Madiŋ, ku Daiga ku Makur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cieŋ lɔ puɔth. An acie yïn, an kuc akɔ̈u ciëën, Rem thiai ɣɔ̈k arɛɛr wun, Lönh Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ ë dhiɛl. Cï ya cu piɔ̈ɔ̈c acï bï lëu, Akut Majöŋ Nyakai, piny acu tiam ë këdɛn. Yï diu acu nhiaar, yïn ë jök ku lek kë rɔt nyïïr. Adar wal, aɣok aa nyin ke baai, awäc thoŋ Bor. Ajin kë bï bɛ tëë wunɛn, bï Macar Mayɔm atɔ̈. Awäc Marum ku Athil Macar, bï la nin ë rɔt dhil. Piny acu bɛ̈ny bï Wakaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔ̈th apïïr ka ye gam riɛɛrdɛn anyï ɣok. Eeŋë ke kööl de wëi röt thiik, than kë rɔl anyuɔ̈th piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔm nhial, Aduɔl Kuei ku Kuɔl Macek. Than ë wun ɛn ë ɣaac wëi acu yök, ku acï ɣöl lëu, ë Majaŋ jök Bulek ke kɔc tiam, Mɔr Anyar ku Jaŋ Maŋar, Karthum dït ku Amer Madiŋ, ku Daiga ku Makur, Nyar Mamer Mayɔm, röth thiik cieŋ lɔ. Walim Athili Mɔr Col Jɔn, Eriaŋ Macar Tany, Ɣɔc Col Macar, Eriaŋ Mɔr Col, Ɣɔc Col Macar Jɔn, Athili Mɔr Col, Ɣɔc Lɔŋ Macar Jɔn, Eriaŋ Macar Tany, Eriaŋ Macar, Athili Mɔr Col Jɔn, Eriaŋ Macar Tany, Eriaŋ Macar, Athili Mɔr Col Jɔn, Eriaŋ Macar, Ɣɔc Col Macar, Athili Mɔr Col Jɔn, Eriaŋ Macar Tany. An acie yïn, an kuc akɔ̈u ciëën, Rem thiai ɣɔ̈k arɛɛr wun, Lönh Macar ku Mayai, wunda ë riɛɛr ë käŋ ë dhiɛl. Cï ya cu piɔ̈ɔ̈c acï bï lëu, Akut Majöŋ Nyakai, piny acu tiam ë këdɛn. Yï diu acu nhiaar, yïn ë jök ku lek kë rɔt nyïïr. Adar wal, aɣok aa nyin ke baai, awäc thoŋ Bor. Ajin kë bï bɛ tëë wunɛn, bï Macar Mayɔm atɔ̈. Awäc Marum ku Athil Macar, bï la nin ë rɔt dhil. Piny acu bɛ̈ny bï Wakaraŋ ku Kiir ku Kuɔl Manyaŋ ku Wani. Michael, piny acä bel thany, thɔ̈th apïïr ka ye gam riɛɛrdɛn anyï ɣok. thiɔ̈k bil thany. Thoth ka pïïr ka ë gam riɛɛtdɛn anyï ɣok. Eeŋa ke kööl de wëi röt thiik, than kë rɔl anyuɔth piny nɔm jɔŋ ë looi, të le kɔc jɔŋ nhial, aduɔl kueek ku kuɔl macät. Than wundɛn ë ɣaac wëi ajuur yök, ku acï ɣöl ë Majaŋ jɔ pul ë ke kɔc tiam, Mɔr Anyaar ku Jaŋ Maŋaar, Karthum dït ku Amer Madïŋ, ku Taiga ku Makur, Nyaar Mamer Mayɔm, röt thiik cieŋ lɔ. Walim Athili Mor Col Jɔn dït ɣɔɔr, Riɛŋ Macar Tany Macɔt, Ɣɔn Col Macar Jɔn dït ɣɔɔr, Riɛŋ Mor Col Any Mony Diaar, Ɣɔn Col Macar Jɔn, Athili Mor Col Jɔn dït ɣɔɔr, Lɔŋ Macar Jɔn dït ɣɔɔr, Riɛŋ Macar Tany Macɔt, Riɛŋ Macar Jɔn dït ɣɔɔr, Athili Mor Col Jɔn, Athili Mor Col Jɔn dït ɣɔɔr. Lo ɣɔɔc na lim cï rɔt cu. Ɣɔɔc cä thiai wei. Acïn raan ëbɛ̈n yen abï jam. Raan tueŋ yen bä cɔɔl, ee raan ë juëër kënë, yen aye bɛ̈ny muk culture Aŋakuei, yen juëër yen bï dik lɔ lir abï jɔk. Ba lɛɛc bä dhuɔɔk kɔc cï lueel kënë yïn, ku bï kɔɔr bï jäl jam. Okay. Yen aleer ë bɛ̈ny luɔi acie kë lɛn kuer jam. Aye lueel lakë tueŋ, aleer abï jɔŋ de ë cuɔny kënë committee mu. Ee yen ke juëër kënë acuk leec. Në nyin ëmënë, ke kɔc bɛ̈n ŋa, acäk bï kueen ke dhamanda abï jäl. Kë bä looi, ee raan töŋ bä cɔɔl, në nyin dai ke wɔ ye youth wadhia, ba lɛɛc gam, can an cï jam, ë jam ka bä teek köölë, ë thɔn Maguaŋ. We paan Bor cï guëër ëbɛ̈n, we paan Baidït cï bɛ̈n, we paan Aŋakuei cï bɛ̈n, an ke raan cɔl Thɔn Maguaŋ ke kääc wenïïm. Ɛn, an cï bï jam arëët kë bï wɔɔk tënë, ee buk bï pol yen ke kë bɛ̈i wɔɔk. Yïn bɛ̈ny Kuɔt, yïn ca leec, acan ca bï cɔɔl, ku na dɛɛr athok nhiëër kɛn cï bɔ̈, ka lë bï raan de kuëë lööm, ku luel yöŋ cie Thɔn Maguaŋ, yöŋ cïn jam. But kë bï kɔc juëc ke kedhie, ee buk bï diɛɛr lem, ku we ca ke leec Nhialic kenë week. Shukran, raan yï ke jam nyin dai wadhia ku wɔ yïn thɔ ë Juba tënë, ku an cï bï jam an, raan jam an ke cɔl Kon Ŋɔŋ Mac, an ke bɛ̈ny yïn Aŋakuei tënë Juba. Raan bä yen fursa bï jam 1 minute, ee bɛ̈ny Aŋakuei Youth Bor Thɔn Gai, 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke wei paan Aŋakuei cï guëër ëbɛ̈n, kɔc ke paan Bor cï bɛ̈n, raan jam tënë ɛn Thɔn Gai Thiɔ̈ŋ, an ke bɛ̈ny röt thiik Aŋakuei Bor. Kë bï wɔɔk tënë, röt thiik ca bɛ̈n ë pol, ayuk lueel paan Aŋakuei mit piɔ̈u, ku na cï paan Bor cï bɛ̈n, ka mit piɔ̈u kenë paan Aŋakuei. Wɔɔk acïn jam dïït ɛn tɔ̈, ayuk lueel ke payamdɛn cï bɛ̈n bï, yen ke buk bï celebrate, ku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n, ke wɔ ye paan kɔ̈k paan Aŋakuei, ku jɔl a kɔ̈k paan Bor. Wek kɔc ëbɛ̈n ë yïth kuɔn yic ëbɛ̈n, we ca ke leec, we ca ke luɔɔr, can ba pol wën wɔɔk, we ca ke leec. Thank you so much. Ë dik abï jal a cuɔny aya ë dik. An ber bɛ la Nimule, an bï kɔ̈k Nimule cï bɛ̈n ëbɛ̈n, bï ke represent ë Dhïn Deŋ Dhiu. Acïn raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n cï wɔ guɛɛr, we ca ke loor, ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th, alɛɛcdiɛ̈ kenë week. Yen dï support, yen ka kɔɔr paan Bor, can buk ya mat ëbɛ̈n, ku buk këda ya guɛɛr, ku buk töŋ ŋɛɛc ya bɛ̈n, buk ya looi. Kën acan an we leec wek kɔc cï bɛ̈n, aca raan gäk aca tïŋ man acie Aŋakuei këdiɛ̈rë. Ai juöör ke communities kɔ̈k, kek aa ka cï bï wɔ bï kuɔny, kënë acan an we leec, ku Nhialic kenë week. An cï commissioner, man cï wɔ yiɛ̈n ë kë cït kënë, ku jɔl a governor, man cï lɔ gam, aca leec aya. So kënë ë ya juëc kɔc, ku ke ya demonstration, can bï kɔc röt bä lɔ muɔ̈k, ku acie ya tïŋ röt, ku acie ya disunity. Wɔ Baidït wɔ dhiac wɔ tɔ̈, ke ŋɛk mɛnhken ëdë. Ku Nhialic kenë wɔɔk ëbɛ̈n, we ca ke leec. Ɛn ka ye cɔl Dhïn Deŋ Dhiu, ku ɛn ka muk röt thiik ke Nimule. Shukran. Ee yen, lɔ̈ŋ dɛn culture. Ke culture yuku matic go ya bul ku jɔl a yuiir. Aleer dït ëbɛ̈n aye dun nɔm. Ku anɔŋ raan ë jɔl tɔ̈ kenë röt thii, kɔ̈k ke wɔ ya Aŋakuei, ku ke tɔ̈ kenë röt thii Bor ëbɛ̈n. Majök Jɔk aba yen 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Bor County weye. Kë kaar bän jam thïn kë wei kɔc guiir në bɛ̈n nɔŋ mɛ̈thkuɔ, ku wɔ ya Aŋakuɛɛth, ke cie kɔc Bor, ku jɔl a kɔc Bor ëbɛ̈n. Ɛn mit piɔ̈u arëëtic. Ee kë cït kënë acie kë rëk yen wɔk wɔ Aŋakuɛth. Kun tɔŋ, alë ba lueel yen ke mɛnh kaai Aŋakuei, mïn tɔŋ, mïn bï tɔŋ ke ya wel. Ku ba ya mɛnh kaai Aŋakuei payam, ë tɔŋ, Aŋakuei kënë ë tök. Go puɔ̈k wɔ ya Aŋakuɛth, alueel raan de lë Aŋakuei, ajël bï tek ëmënë. Wɔ ke go tek mïn bï buluk bei, bï lith bei kënë buluŋde abï la guɔ Aŋakuei thok ëbën. Ku guët tök adhiɛc kë loiku. Ë man kööl cie wɔ tɔ̈ në kë, na cak rɔt dɔŋ ku payam ke thiëër, ke wɔ dhiɛc wɔ ya Aŋakuɛth, wɔ kuc kë cɔl man adë bï Aŋakuei puɔ̈k. So yïn raan jël gäi ku lueel Aŋakuei ca rou, anɔŋ raan jam lë Aŋakuei ca tek man ciët ca rou ya, ë lueth dhuk kënë. Wɔ cak raan yuku thiëër akɔɔr ku bï ya thiëër ku dhiɛc wɔ ya Aŋakuɛth. So we cak leec, we cak nhom we kɔc panda. Wɔ cie bäny ke dït ke BCYA abɛ̈n. Welcome, Chairman Elijah Manyɔŋ Jɔk. Pamkë. Deputy Chairman Ajak Yuɛl Ajak. Pamkë. Ku jɔl a Nasib Majöŋ Makir, welcome. Deŋ Kuɔl, welcome. Welcome. We cak loor wedhia. An bï jal lɔ kɔc Bor ke kɔc ŋuɛn ku diäär, ku alamai. Abï raan ë cɔl bɛ̈ny kɔc dït Bor abï ke introduce. Na cak ke introduce, ke raan ë cɔl, ke ŋadï abuk jal yen chance, alama tök. Abï jal jam ala ciëën, ku ke nɔm abï yen introduction ëmën, ku diäär abï nyinden jal bɛ bï tei. So kënin ke ke ba looi. Ee yen we paan Bor, ë ya lɛc, pol pol Aŋakuei ëköölë, nhiaar bï cie raan de kaman cï bɛ̈n bï käi. Acän Aŋakuei nyiɛɛi, ë kamaan ka ye ke nyiɛɛi lor. Ku man cïn piɔ̈u miɛt ëköölë, wɔ cï bɛ̈n ë Bor, wɔ cï bɛ̈n paan Bor wäär. Mukthulin abɛ̈n, ɛn ë ca wan 30, ku bäny ke diäär, ku bäny ke youth. So wɔ ke ca wan, wan woi Adiɔ̈ɔ̈r ke Sultan. So woi Adiɔ̈ɔ̈r ke kënë jɔt rɔt woi. Ba kɔc muɔ̈th. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny, malec, ca kuec gɔl. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Agoŋ Adeŋ. Agoŋ Adeŋ Mac, raan Akuak, Buma, bɛ̈ny Agok. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Manyaŋ Kuɔl, bɛ̈ny Manyaŋ. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny, ë bɛ̈ny kɔ̈k lek. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Ayun Manyaŋ Awër, ë bɛ̈ny Lip. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Arɔn Gäi Kök, ë bɛ̈ny Aɣal. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Gɔ̈i Maduɔl, Gɔ̈i Aleer, Gɔ̈i, ë bɛ̈ny kɔ̈k Kuai. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Adhïn Mamur, ë bɛ̈ny diäär Bor. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Akuny Jɔŋ Kuc. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Akuany Jɔŋ Kuc, ë bɛ̈ny diäär ke tɔŋ. Ɛn ë ca wan bɛ̈ny Thɔn Gäi, ke bɛ̈ny Ruthii, Ruthii ka Aŋakuei bɛ̈n. Ku youth yïn Aŋakuei tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, ɛn ë cä kuën ɣer. Nyïïr ka Aŋakuei abɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, aceŋ la ɣo Marɛɛŋ, akɔ̈ Bor, ku Ruthii abɛ̈n ya, ke kɔ̈k yuïr, ke ɣaakë. Ɛn ë ca ɣɔn bɛ̈n yadë, Biöör Jöŋ Akuany, ke bɛ̈ny röthii tɔŋ. Ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Aya lueel wek kɔckuɔ, na nɛn raan ca nɔm määr. Raan cï delegate wäär, alil kut acï bɛ̈i, ku ke cï bɛ̈n. En aye wäär, ke lueel yïn Manyaŋ, yïn ka bï lɔ nyin diëëc. Go lueel ku Ŋɔŋ Awan. Go lueel Ŋɔŋ Awan arɔn gäi ka bï lɔ nyin diëëc. Ku bɛ̈ny Wuɔi ë bï jäl bɛ̈n. Ku raan bɔ̈ nyin Macïric, ee bɛ̈ny Manyaŋ Kuɔl. So, në kë cïn ka cä nuan ke kɔc, raan ka ke nuan wäär, nuan kɔc wäär bäthic. Aluɛl we panda wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Paan Aŋakuei ku cï naŋ bum, payamden cɔl Tɔŋ ëköölë, payamden cɔl Many Deŋ. Ka cï raan geer yin ke Aŋakuei. Aŋakuei ëtök. Aŋakuei ëtök ya. Ëtök ya, lon cïn kë cï raan jam ku lueel ëköölë. Na de ka Aŋakuei, anaŋ tɔŋ, aka bï naŋ administration de tök, ku ka bï naŋ adï de tök. Ee idara tök acie thïn. So, në man thiɔ̈k, kam bï makarapon, aba gäm bɛ̈ny ë ye tëë. Ee yen, bumai, ke diäk wec bï jam wedhia, ee raan tök aba yen nyinduɔ̈n, bï jam nyinduɔ̈n yic, ku bɛ̈ny yen cï bɛ̈n nyin a ler kutic, abï jäl jam alë kënë bäny gur jam. So nyin aba yen bɛ̈ny Manyaŋ Kuɔl, yïn bï bäny ke bumai, yïn ba raan cï bɛ̈n Agoŋ Adeŋ cï bɛ̈n nyin Akuak, ku raan cï bɛ̈n nyin Arɔn Gäi cï bɛ̈n nyin Tɔŋ. Aba ke jɔ represent, ke yïn nyin Many Deŋ kedhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Baidït wayee! Baidït wayee! Mathiaŋ wayee! Akɔl Cuɛr wayee! Tɔŋ wayee! Wek ca ke muɔ̈th. Bänydït ke paan Aŋakuei. Ku diärdït ke paan Aŋakuei. Ku jɔl a youth paan Aŋakuei. Cï dït alëŋ man ku jɔl a kɔc paan Bor. Nhialic duɔ̈n kenë week. Kë ba lueel jam, lëŋ ë wän nɔ̈k wekë. Wɔ cï tap man tɔ̈ wän ënë, acïn ka buk ba lueel kek ajuɛɛr wei. Wɔ bï lëŋ ë buk jäl lööm ken kë piɛth ɛn cuk looi. Kë ba lɛ̈k week, kë wek kɔc paan Aŋakuei. Kë tueŋ, number one, acïn kë bï cï tëŋ, acïn kë bï waar, cï tëŋ ayok bï waar. Acïn kë bï Aŋakuei, acïn kë bï waar. Yï Tɔŋ kenë Many Deŋ, Kuak, aake go tek rɛn Tɔŋ nɔŋ buɔm ade, ku nɔŋ Many Deŋ buɔm ade, ku nɔŋ Akuak buɔm ade. Acïn kë cï rɔt waar kek aba payam ade köölë, wek ca ke lɛc rin ke Bɛ̈nydït. An, ke man de mïth ke Aŋakuei tɔ̈ Bor. Aya lɛɛc ku nhuɔɔm ɛn ka cuk dhuɔ̈k Nhialic në kë cï wɔ wanhïïm kur në ye köölë, ku wɔ ye kuan Aŋakuei ku yïku kuan Bor. Yïn mɛn cï bɛ̈n në ye köölë, dun cɔi kër pol, cɔi kër miɛt piɔ̈u ku cɔi kë piɛth. Acan man yen payam bɛ̈ɛ̈i bei, acie bɛ̈ɛ̈i bei raan dɛ̈, bɛ̈ɛ̈i bei raan cït mandunë. Ku na la thɔɔr wai, kë yïn cï payam aca riɔ̈ɔ̈k. Ën acï Nhialic cï bɛ̈i ëkööl, ayïn cï piɔ̈u miɛɛr. Jɔl miɛɛr piɔ̈ndun ca tɔ̈u wën du, ku dun bɛ la bï bɛ la yun nɔm, ku dun bɛ la bï ba tɔŋ la looi, ku dun bɛ la bï ba nai la tɛ̈ɛ̈k. Acan jɔk ke cath kën kë piɛth. Në ye thaa na cï Nhialic cï wɔ bɛ̈i, cï wɔ tɛ̈ɛ̈k ɣän kuɔ, ye ŋɛk yiën këthiinde, ku ŋɛk kën këthiinde, ke ŋɛk lɔ cin guɔ̈p këde nɔm bï Nhialic bï juakic, ku ka cie buk tɔŋ bɛ thɔ̈ɔ̈r. Ka loi röt bï, yïn kuan Aŋakuei në ye köölë, në acï wuk, na cie naŋ ënɔɔnë loi rɔt ë gäm cam ku cuc ku tueŋ ku can, kïn dun ë lɔ thïn, në acï yic, ku ciël rɛ̈ɛ̈r cï mïth akɛc kuɔny, rɛ̈ɛ̈r cï kɔc dït kuɔny, kɔc dït kuɔny aa nyic cieŋ, ɛn ka yï ke wɔ thiaak, ku bɛ̈rku wɔ bɛ bï dhiith, acuk kɔɔr ba bɛ wɛl wei në ye thaa, akɔɔrku ba juëc, ba cï liɛt ë baar, cï kë cï Yecu lueel, ku shukran. Mama Tɔnydït, ajam nyin ë diäär ke Juba yic ëbɛ̈n. Gɔ̈r kuan alɛn jak, gɔ̈ŋ diɛn agei, any mabur leŋ makuën adet, tut diɛn aluɛl nhial gol be, any mabur nyan kuɔt atuel. Pan acie diɛɛr lëk, pan acie diɛɛr ŋeec, thɔrku dönök Magɔ̈k, dönök Thɔn. Ë rin ke wun wäär ku jɔŋdït lajik. An cï paan Bor ëbɛ̈n cï bɛ̈n ëkööl aca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun wäär ku jɔŋdït lajik. An cï wun Baidït cï man thɛɛrden tɔ̈u en aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kon Mathiaŋ, we cak amuɔ̈ɔ̈th kɔ̈k paanda. Makɔl Cuɛi, paan Cuɛi, we cak amuɔ̈ɔ̈th rin ke Makɔl Cuɛi. Wun cï tëŋ, en ka ya Aŋakuei kënë. En ka ya Aŋakuei kënë. Yen ke cï tëŋ kënë. Ee yen kë cï tëk ëkööl. Kon Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yïn ca leec. Yïn cï guɔ̈p miɛr. Yïn cï tɔ̈ nhial, ku yïn cï buk maai, ku aca bɛ̈ɛ̈i bei ke rou acï Nhialic ke yiën yïn. Ka wɔɔk, ke wɔ ya Aŋakuei, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ee birthday ë ka looi, birthday de tɔŋ. Yïn raan tɔ̈ bara, ee birthday de tɔŋ. Ku na jël kë raan Aŋakuei la bɛ̈n nhial, ee ka buk ruɔk ke buk la bï jäl diɛɛr, të len ya diɛɛr Baidït ka diɛɛr Madiŋ. Ku yïn Aŋakuei, yïn mɛnh Aŋakuei, yï mɛnh kën bɛ̈n, ka yï mɛnh cï bɛ̈n. Kɔc aa röt waar, kɔc aa röt waar, cï man dïït en acï kɔ̈u dɔ̈, ë mɛnh cï piööc ëbën, adiɛɛr man acï raan kën bɛ diɛɛr. Ee kënë ka kɔɔrku, bï mïthkuɔ bï tɔ̈ buul, bï kër cada bï lööm, an cï piɔ̈u miɛt man në rɛ̈ɛ̈r ɛn tïtï, an daai mïth. Anaŋ kë kuc bul gutic, ku ka naŋ kë ŋic bul diëër, manu abï thuk na ber bul de la diëër miäk abï la rou. Në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. An cɔl Ateny Alith, an nyan Kon Mathiaŋ, ku an tiŋ wut cï tëŋ, në rin ke Bɛ̈nydït. Tɔŋ weye, ëkööl ayum ëköölë. Wek kɔc piŋ, tɔŋ ë bɔ̈ bei, lui asasu, run 94. Yen ke looi ye Majöŋ Akuɔ̈k ke kën Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Jɔk. Ke ke ye kɔc tɔŋ. Na kuma de Nimeri ke na bel aliɛɛr, yen ke gɔl wɔ thukul thïn. Yen ke gol gɔl tɔŋ kënë. Na wäär ke bï Kuɔl Manyaŋ ku bï ku jël wäär bï cï wɔ SPLA be ke akuma, go bɛ̈n ku bï be ke buma. 86. Run 86. Yen ke të bï tɔŋ be thïn. Ajël tɔ̈ ke ruɔ̈n ke ye buma. Ë 46, ajël tɔ̈ ke ruɔ̈n ke ye buma, ke ye buma. Mën 86, aɣet cï wäär ben ë recommend ke payam, ke tɔ̈ ya. Anɔŋ run ke 40, në ŋadï de yic, në buma de yic. Na wäär ke ke cɔl new development, yen ye SPLM ye looi, yen ka cïn governor Doctor Gai, Riɛk Gai Kök, ku jɔl a Ateny Pec, man yen commissioner, a recommendation looi ku luel atɔŋ abï ya payam. Ee mabruk, ee mabruk, ee këpiɛth arëët, yen panda, ee cil, abï wɔ kɔ̈k piɛth kuɔn kɔ̈k buk ke yök thïn, abuk ke yök thïn, rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Aŋakuei wɔ ye. Malindït, 1 minute. Në rin ke wun jɔŋdït lajik. Ee këpiɛth arëët ëkööl wek kɔc guɔ. Celebration loi wek celebration ë tɔŋ. Ku atɛ̈ wɔ kɔc kuɔn nyin jäl wäär ë thaŋ de tarik. Ke ma tac de kënë, de John Garang. Ka rɔt mat thïn aya, ke raan dɛ̈ nyin jäl, raan dït la wai. Manyɔk Deŋ Biaar ke Sultan Dawulian. Ke nyin jäl ya, ku ke raan la ma lak apiɛth arëët ke Aŋakuei. Ka ya lɔ kɔckuɔ, lak thɔɔl ke madha në dïk atök. Wo cä ke leec. Kë yïku kɔɔr ke kënë. Yen ë jal thiɔ̈k thök, bɛ̈ny Matiɔp Majaŋ Kuɔt, bɛ̈ny Biɔŋ, muɔt kɔc. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr, rin ciɛk ke aka cï ke lueel kä, wɔ ke köölë wɔ bɔ̈ buk piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛr, në dhïn de tɔŋ, cï mama cï ŋiɛc lueel, ë birthday de tɔŋ yen ka luöikï celebrated, acie tɛ̈ɛ̈ude. Ke wɔ ye Biɔŋ, wɔ kɔc ma köl cuɛɛi kɔc tɔŋ, aa kɔc ke go tɔ̈ tök ë tëdïïtë, yen ka ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr buk bɛ̈n në ye kënë yic. Kë jalku nhiaar thïn, kë nhiaarku thïn, na nɔŋ one challenge döŋ, ke yen ye kë buk jal luɔ̈i wadhia. Na ya det, ka det lɔ cän kɔc alɔ cä nɔm, man kɔc aa juëc ke ke lɔ kuc eeŋa ber ŋɔ̈ɔ̈r në ŋɛɛn nɔm. Kë cï jäl döŋ, ee yöök ben kɔc aa la yök baai, ka na cï tɔŋ cï bɛ̈ɛ̈i bei, ke ka yuk nhiaar, abï lɔ tɔ̈ ke thoŋ thok kenë Makɔl. Aɣet cï bɛ̈n bei në wɛ̈ɛ̈r kök ya dak nhiaarku ke wɔ ye neighbors, ayuk nyic, abï lɔ, ku ka bï thok la thöŋ kenë wɔɔk. So, jälku lɔ, bï kɔc aa la yök baai në yök yen wɔ tïŋ në cär nïïm në Juba ku në Madiŋ. Yen kek lë ba thaani kënë. Thank you. Jɔk Thiɔ̈ŋ. Nyin ba thuiit. Ee yen we kuanda, an, ka ye cɔl Juk, Juk Thiɔ̈ŋ Juk. An, kääc nyin Maulana Nyaŋ Atin Akueec. Nyaŋ ë lɔ Numili, ku ka ye Nyaŋ aye luel we paan Aŋakuei. Mathiaŋ en ke wëndït baai dït anɔŋ kë looi ke wɔ bɔ̈. So an, kääc wɔn week. Ë ya de paan baai, paan Pathuyith ë naŋ riääk 3 days ago. Wäär ë suppose bu payamda bu la inaugurated wa next tomorrow, date 1. But wɔ cï bï naŋ riääk, raan ŋuɛ̈ɛ̈n tök röth thiëëk, ku acɔl Atɛ̈ŋ Deŋ Cau, acï tiŋde, acï karaba cï nɔ̈k Uganda. So yen ka kën röth thiëëk Pathuyith, yen ka kën ke bɛ̈n apiɛth, ku paan Pathuyith akääc kenë week. Kë ba thaan we paan Aŋakuei. Ai buk mai thɛɛr wäär ke baai dït ka ke wel ke payam kɔc akën pɔ̈k. Na nɔŋ kë looi Aŋakuei ke Pathuyith abɔ̈. Anɔŋ kë looi Biɔŋ ke Pathuyith alɔ. So aya lueel we paan Aŋakuei. Aŋakuei adhiac ke ya Aŋakuei ka thii ken cï la bɛ̈n thïn nɔŋ payam mat ke aka ke. Pathuyith adhiac ke kääc kenë week. Na nɔŋ kë yak looi ke we ya wɔ cɔl wɔ tɔ̈ wɔn week. Lakin kë jäl piath raan dït yen ke baai yen ke ye gɔl. Man yen baai dït dït Bor County, jälku wem baai kɔn gɔl man cïn payam mat kuɔ bɛ̈n bei ke ŋuan. Wɔ ka payam cï ye, wɔ cï ke yen payam ke ŋuan kɔn, jälku lɔ baai, bu baai looi. We cä ke leec, ku Pathuyith akääc kenë week. FG Baidit. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Baidit oyee! Baidit oyee! Yen dok ror gam math wär acïn le wethin. Kë tueŋ, chairman aca leec for the opportunity. Yen acän bï jam, nyin dɛn Baidit aba gam. Kë ba looi kë thiin yen ba cuar. Kë ya kɔp alueel, dhïnh mɛnhë, acïn kɔc dït acie ke tɛm röt. Të cïn mɛnhdu cï lɔ dhïth, ke kɔc ŋuɛ̈n kën acï tɛm ke röt, ku luel amïth aake dhïth. Kë ya kɔp alëu week is that, acän cï payam abɛ̈n bei ke ŋuan, does not mean Baidit community ariɔ̈k. Baidit community acïn kë riɔ̈ɔ̈k en. Na ye raan piɔ̈u miɛt wala dït tök ka cuk gam. Aŋakuei bï rɔt rɛ̈ɛ̈r amat yen kek Aŋakuei ku payam ke kerou. Ku lɔ Mathiaŋ, ku lɔ Makɔl. Kɔc ka kääc ke ke umbrella ë paan cɔl Baidit. So wɔɔk, wɔ bï döŋ wɔ community raan na kɔc ke wɔ cɔl man former leaders. Ai, ke jɔ thiëc bäny ŋuɔ̈n yïn a, acï ke lɛ̈k a. Kon ŋɔ̈ŋ ë bɛ̈ny Aŋakuei, cie bɛ̈ny tɔŋ, ku acie bɛ̈ny Baidit, wäär cï jäl döŋ piny. Raan ŋic tɔ̈ ke bɛ̈ny Biɔŋ ke bï rɔt ŋɛk upgrade rin ke ku luel an ke bɛ̈ny Makɔl. Ku bɛ̈ny Pathuyith bï rɔt upgrade. Lakin Aŋakuei bäny ke tɔ̈ ke nou. So wɔ ŋoot Aluŋ Mayɔm Niɔp yen ka muk paan cɔl Baidit. Ku that umbrella, ku lɔ kër payam akër miäk wok ku päl payam kuɔn, ku duŋku umbrella wïc ku yuth thïn. Na cïn den wa lui report thïn, wa already Manyɔŋ Jɔk man cïn de ye lui report thïn. Ku yak lui report aŋ wɔɔk. Acan acïn bɛ̈ny youth yen Manyɔŋ lɔ taŋë, nyan adɔna, ë lɔ taŋ ŋɔŋ kuɔl tiir. So wɔ kuany bɛ̈ny nɔn Baidit community, ku ye röt thii yïku lui report taŋ yen, ku duŋku, ku ye payam yïku lɔ BCYA, ku lɔ Baidit le tueŋ. Ë nyin aba gam, aba ye raan cɔl Ajuɔ̈i, Ajuɔ̈i Kua, yen ke bɛ̈ny Baidit, paan ë Numili. Na nɔŋ raan cï bɛ̈n Bor, ke nyin da ka nyin dɛn abu ja gam raan dɛn, shukran. Paan Baidit cï bɛ̈n ëbɛ̈n, paan Bor cï wɔ guɛɛr, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋdït aje. Raan kääc tënë cɔl Ajuny Kuany Aŋɔŋ Ajuɔ̈i, an ë bɛ̈ny mïth ke Baidit piny de Nimule. Kë bï thɔ̈n wek, we mïth ke Baidit diɛ̈r ëköölë, we mïth ke Aŋakuei, we paan Bor cï bɛ̈n. Kë thiek ke ye ka loi ke yic ëbɛ̈n, ee mɛt, ku na lok mat ke buk kɔc ala paan Bor, ago paan Bor rau. Man dït rou Aŋakuei, jiël piath na la celebration looi miäk le looi Manydiŋ, or le looi Aŋakuei, ku jɔ bɛ looi tënë. Ku na buk tiɔm, kɔc juëc kac na ya woi, three quarter ya Aŋakuei. Ku Aŋakuei ya lueel ëlä, celebration kënë, jɔku woi looi, agoku la looi miäk rur. Acie kɔɔr bï ya cɔl diɛɛr Juba. Ayï kɔc Nimule lueel në diɛɛr Bor acuk bɛ̈n, ku cï ke ca bɔ̈ ke diɛɛr wɔ ke Juba. So ya lueel thul ku wok, ago ya la panda, ku cï ku ber ya riɔ̈ɔ̈c, we cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. An, ee kë rin cä lueel nhial, an, ka cɔl Akuei, Akuei Thiɔŋ Akuei. Thank you. Thank you. Ee yen ë thiɔ̈u röt thii atïïk ëmën ë bï thuai ke bɔ̈ ku le elder Aŋakuei lek thiɛɛk. So Jaŋ Yuɛl Ajak, deputy chair, yïn bï kɔc ke bɔ̈ aba ke introduce ku ba bɛ̈ny jäl yen can yïn bï jam. Ee yen apiɛth yïn ca bɛ leec chairman. Rin cä, an, ka Jaŋ Yuɛl Ajak, an, mɛnh Aŋakuɛth ba yen, ku an, ke deputy chair BCYA in Juba. Kɔc cath kën wɔɔk, wɔ cath wɔ në deputy SG, Deŋ Kuɔl Kuur, yen atɔ̈ na bï rɔt jɔr, ku bäk ke tïŋ, yen ke Deŋ Kuɔl Kuur kënë ka cath kën wɔɔk. Wɔ cath wɔ në Majöŋ Makër Malual, atɔ̈ ënë, bï we muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a chairman Elijah Manyɔk, acath ënë kën wɔɔk, yen ka bï wɛ̈ɛ̈tda, yen ka bï jal lueel alë. Wek kɔc kuɔ, ɛn mɛnh baai, ɛn acïn kë dït ba lueel. Ku ɛn aya woi ke tɔŋ, one of the boomers ke go ke form dhaman SPLA thɛɛr ɣɔn, ke lui contribute ë ka ke thɛɛr ke baai. Yen ke cɔk ke Many Deŋ, yen ke cɔk ke Makɔl, yen ke cɔk ke Mathiaŋ. Anɔŋ run ke 40 ku ka tɔ̈ nhial ke ye boomers. Ayo, adek alëu ke bɛ promoted bï bɛ lɔ ke payam në run cï ke looi. Acïn, cak a raan ke bɛ dïr, bɛ upgraded. So, I one of the boomers bɛ bï ke upgraded bï a payam. Aca man aŋen payam mat kɔ̈k cï ke looi ke kan a hak can bï ke bɛ upgraded because acï ŋan a run juëc arëët, ee ke ye boomers. Ee kënë apiɛth can bäk ke nyic, ku na piɛth ka kɔɔr buku unity da ŋuɔt ke mukku. Can alɔ payamat lek bɛ̈n ku bï a micila, bï wɔ kɛɛk ku bï wɔ ca puɔ̈k, kek acïn mana yen ke looi. Apiɛth bï ke looi, can bï unity bï bɛ̈ɛ̈i baai, ku buku bɛ lɔ luui. Kë lë ba jäl lueel kërkër, ke we ye bäny, jɔlku buma payamat cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, beru ke bɛ cɔp piny. Kɔn ke jɔ cɔp piny ka kɛ lɔ bï bɛ riɛɛr, ku bï kɔ̈k bï jäl bɛ bɛ̈n bei në keyiic. Kënë ka piɛth lë ba jäl thɔn week, bï ke kɔn cɔp piny, agut bï ya payamat cï riɛɛr, ku na nɛŋ payam dɛ bï jäl bɛ bɛ̈n bei, ka bï jäl bɛ bɛ̈n bei payam cï kɔn riɛɛr, ben jäl bɛ bɛ̈n bei thïn. We cak le chairman aba welcome, bï wɛ̈tda bï lueel, ke wɔ ye BCYA, chairman welcome. Thank you, Bɛ̈ny DC. Tɔŋ oyee! Tɔŋ oyee! Baidït oyee! Baidït oyee! Mathiaŋ oyee! Mathiaŋ oyee! Makɔl Cuɛi oyee! Mïth ka Aŋakuɛth cï bɛ̈n, mïth ke paan Baidït, mïth ke paan Bor, ku jɔl a mɛthkuɔn cï bɛ̈n ëköölë. Jam acuk cä dït, acan kë bï wɔɔk tënë, ë miɛt piɔ̈u. An, ë cï por në miäkduur, an, ë cï uniform diɛ̈ ca looi. Kɛn ë kën dac piŋ, acan ɛn kë lɔ internet nyin. Kɛn cï jäl we piŋ nhiam, an, adë ke Uncle Manyɔŋ dït, Manyɔŋ Deŋ Biaar, ke cï nyin jäl. Kën acï yen thuɔ̈c raan, kïn ke ya nyin ë paanë. Ku dhaman thou Manyɔk, ku cï rɔt daai looi nïn ku luɔi tueŋ ke de cï kënë de cï call off. Kën a wën cï bɛ̈n, dhaman cïn kɔc lɔ kɔc aa ɣeec de medani. Ku luel ke ɣɛn ëtök, kɛn nyin ë baai ɛn ka bï lɔ tëtï. Can ago paan Awulian go nyic man adë ke paan Bor akääc kën yen. Ë cɔl cï këde röör looi, ë thaŋ wën cïn a cuɛɛr thok thok, kɔc aa lɔ medani wën thɛɛr. Aya luel kɔc juëc ke wek tɛɛr jɔl ke piŋ nhiam agar puɔ̈n yic në jɔl ë caal tënë. Nɔŋ kɔc wën cï tɔ̈ internet nyin. Akënë cïn ye gäk, yen ke la tueŋ baai kënë. Wɔ cï muɔ̈th duɔ̈n, ku dhiën piɔ̈n duɔ̈n, ku duɔ̈r piɔ̈u, acuk ke laar nhial. Wɔ në leadership BCYA, paan kɔ̈k bï rapid. Akënë atɔ̈ ya. Kë rou, ë miɛt piɔ̈u arëët. Nɔŋ en kë cï rɔt aa juaar nɔŋ raan, ayen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Bɛ̈n bei tɔŋ, apiɛth arëët nɔŋ wɔɔk ke wɔ ye paan Bor. Kë yen piath, en acï wën ë bɛ ɣap, ë ke nɔŋ këden ye lɔ looi. Wɛ̈t ke puɔ̈r raan tɔ̈ paan wun acï thöŋ kën puɔ̈r raan cï ɣap. Acie thöŋ. Raan tɔ̈ paan wun ee tɔ̈ nyic paan wun, ku wɛ̈t ke wun atɔ̈ lɔ gut wun tök, ku ber bɛ jäl bɛ lɔ cak. Lakin acï duɔ̈l looi ke lel thok ë määth bï döm tɔ̈ ya. Ku le wëi jiɛɛŋ en bï manyde bï rɔt kony ëdë ke cï rɔt lëu ke tɛ̈ɛ̈u nhiɔl piny apiɛth ke pur arëët. Na ye miäk köl, ke cuɛl ke acï ke looi ëtök, acän na ka kek, acï ber aka ke wun acï rɔt bɛ gäi paan wun acïn wun, wun ber ŋɔ̈ɔ̈th. Kë ya kɔɔr ba lueel ë kënë yic, kër payam, anɔŋ kɔc mixed opinion, anɔŋ kɔc ye lueel ke cï piɛth, ku anɔŋ kɔc ye lueel ke piɛth. Ɛn raan jam ke piɛth. Wäär tɔ̈ Aŋakuei tök, ku lek Many Deŋ, ke ka tïŋ Many Deŋ ke paanden kedhie, ku ke paan piɛth. Ke ŋɛk pur maath, tɔŋ atɔŋ pur maath Many Deŋ, kɔc Many Deŋ apur maath. Man cïn gut ke cï ke jäl wer thok. Kɔc tɔŋ aa lueel ka bï puɔɔr ken abï ke thol apiɛth ka bï tɔ̈ tɔŋ run ëbɛ̈n. Ku na lek tɔ̈ tɔŋ run ëbɛ̈n, ke kɔc ë döŋ Many Deŋ, awo pur arëët ë can cï bï lueel aka ke tɔŋ ke wäär Many Deŋ yak rec, ë ka bï këden abï cuɔr, ë cɔl healthy competition, abï naŋ ke kuny wɔɔk. Kënë diäk, en aye payam kɔc ëbɛ̈n bei, ke we paan Bor, ke wo nɔŋ dït dït ŋɔ̈thku. Wɔ cï wɔ yiic juak, wɔ cï wɔ yiic juak. Alual ɣɔn yɔɔt wei 1983, ku dhuŋ ë luk ke tɔ̈ ɣɔn paan Kuaar. Ku dhuɔ̈kkë man we kuan tɔ̈ man thiinë, adekë pinyduɔn ɣɔn cï wala lëu. Ba nïïm kuɔn ɣɔn ku luel ye ke bï wek la thïn. Ke ka cï wala lëu la bär la guai wën kɔ̈k kɔ̈k. Cie yïn a, kënë ayen ë thiɛɛk, acan bï kɔc röt cuɔr, ku bï naŋ ka thii looi keek, ka ben ke development looi. Kënë athiɛɛi yic, acan bï panda buk luɔ̈ɔ̈i. Yïn paan Aŋakuei, yïn paan Bor aye muɔ̈th thar piny, paan Bor aye cieŋ yï. Kën ë cieŋ yïn, Nhialic ë ka ke looi bï pɛi, na wɔikï yen, ë ke kɔɔr Nhialic bï paan Bor bï rɔt aa cieŋ. Ë payam këdï cï ke yic dac tëthɛɛr. Të cïn abuɔɔt ku cï tääu thok, ku lɔ në këdï cï juëc dac mar kën alian, ku dek yiic ke kɔ̈k, go Nhialic go lueel ëlä, bï ku tääu abuɔɔt piny cï liic, go kɔc diaŋ nïïm, go cïn të lui yen ku. Payam ke cï cath kën kubur, ke cïn kubur bɛ̈ɛ̈i bï alian maar këdï juëc, go pɔ̈l ku ŋɔ̈ŋ aya. Abï rɔt bɛ̈n baai dït ke bɔ̈ ku yök Pathuyith, ku mat ke Biɔŋ ka lëu röt, lakin bï jat tek në den Aŋakuei rɔt thiëër cï liic tën. Go baai go tɔ̈ ya. Ë looi Nhialic ke nyic acan bï wɔ rɔt kuɛɛŋ. Man cï wɔ rɔt jäl kuɛɛŋ, wɔ cï ɣet tënë, ke cï Nhialic jäl pär nɔm. Acan bï ŋɛk naŋ kë thiinde, ben tuenyde jäl ala cau thïn. So duku lom cï puɔ̈u, acie puɔ̈u. Ë bï ŋɛk tuenyde jäl acau, ku we bï jäl ya mat ë mëthic, mɛnhdhuɔn ke baai dït. We bï ya mat ë mɛnhdhuɔn yic, kë thɛɛr wäär yak looi Pathuyith, yak looi Pathuyith. Kë thɛɛr wäär yak looi ke we Aŋakuei, yak looi ke we Aŋakuei. Kë thiinduɔn ba jäl ala looi ke we kɔc tɔŋ, yak la looi ke we kɔc tɔŋ, ku jäl kë taap, awo bï thiaak kën kërë Aŋakuei, acan we dhiɛc we Aŋakuei nɔŋ, yak jut abɛ̈i na. We dhiɛc we Aŋakuei de. Aiwa, ë kënë atɔ̈ ya. Ba paan Bor thiɛk ke mɔ̈k thar piny waya, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Dhaman acï ber a dhaman jam, në Nhialic paan Bor, në Nhialic paan Bor, në bï we thiëëc, ago tɔŋ, ago ila naŋ kɔ̈kke, ku bï naŋ, bɛ naŋ kuan dït de miäk, akën abï naŋ buma thii ken cï ke gɔl thïn, ë ke we bɛ a payam ruɔ̈n kɔ̈k. Ë looi ɣɔn ke buma ke kɔc juëc ke wek kɔc diɛ̈r tënë ka, aya luel aweli wedhie, acan 40 years ago, more than half of this population aya luel kën 40 der. Wen ke diɛɛr ke kööl ke cï rɔt wel ke payam. Abï mïth kuɔn bɛ diɛɛr miäk, maybe another 30 years or 40 years. Të tɔ̈ Nhialic thïn. Këdiɛn ciëën, ë kë bï caal. Wɔɔk, ke wɔ ye paan Bor, wɔ nɔŋ ka röt bï looi, especially thiatha BCYA. Na lɔ thiatha BCYA le bɛ̈n, ka ku nɔmdɛn ë cɔl BCYA yuku waar run thok ëbɛ̈n bï bɛn naŋ kë rɔt waar thïn. Anɔŋ kë cu yöök ke ye kɔc kɔ̈k kɛ̈ɛ̈k, akën aa ye thaŋ election, ke kɔc aa teer arëët. Kën acu lueel kööl wäär paan Bor anɔŋ ka juëc në ken, acie bɛ teer yï tiŋ Bor, acie bɛ bɛ luɔ̈ɔ̈i. Kën wäär acie wɔ jam, man adekë wɔ bï registration abuk lieu thok, ago kɔc lui register. Kɔc abï lui register, kɔc cï lui register, cɔl a lui register kënë member. Ke cï raan bï bɛ thiic, ku ke cï raan bï, acï ke bɛ tëë nɔŋ bɛ̈ny payam, wala cï bɛ la thiic nɔŋ bɛ̈ny section. Yïn bï jäl jäl wën voter card du, ku lɔ ku cuarë, ba bɛ̈ny BCYA, ba next leadership, ba decide. Na cä Aŋakuei ku jɔl a thiɔ̈ŋde, aden dït ëbɛ̈n ku le ku gɛ̈r miäk, wën acï kɛ̈t ëtök, ke ka cuëër bɛ̈ny paan Bor, because ke ka kɔc ë löŋ BCYA, ke ka kɔc cie looi. So wɔ bï cuɛr popular vote in the next coming election. Popular vote abï based on registration, lui kɔc register. Registration ayen ŋɛk lɔ yetök, ka can yen acï rɔt bɛ kuai, can abï a biometric. Yïn bï lɔ thuur, wun bï fingerprint duɔ bï tääu. Kë ye wɔ ke kënë tääu ya, ë la na de ke yen alɔ kɔc juëc miäk, ke election system, ke manual registration yen kɔc bɛ kɔɔr yen ë dhaman ë bï jɔr. Ku na ŋic popular vote, ŋic kɔc la juëc, ke yïn bï a lɔ miäk, ku lɔ ku tääu yï cin tawali ke bï ŋadï ku nhial, ë very fast, kïn cï verify ku lɔ tueŋ tawali ba la cuɛr. Yen ke reason ye wɔ biometric system reintroduce. Acan cï wɔ bɛ kɛ̈ɛ̈k, ku bï raan ëbɛ̈n ben nɔm lääu, agokï du go ya looi cï kërë piɔ̈ndu, ku cï wɔ bɛ ya looi cï piɔ̈n raan dɛ̈ bï la dictate. We cä ke leec, Nhialic paan Bor abï tɔ̈ kenë week. Dɔŋ wei ye! Dɔŋ wei ye! Dɔŋ wei ye! God bless you. Ee yen wek kɔc cïn tɔ̈ nhial, wek cï baai ŋiɛ̈n baai cï la bï nhial, anɔŋ kë cï kɔc duɔ̈r dhuɔɔm bï ye cɔl yuïr, ku ke jal a dhuëëk kɔɔr bï diɛr. Wacë wɔ woi nyin. So yen, anɔŋ kɔc wïc bï ba jam, wek ba ke introduce, ba we leec. Chairperson de SPLM Youth League, Makuën Acol Thɛ̈ŋ, bï rɔt jɔt wek kɔc muɔ̈ɔ̈th. Chairperson de Jonglei State Election Committee, Tɔr Majök, ba nyin bï kɔc muɔ̈ɔ̈th, yïn lë bä rɔt jɔt, bä baai muɔ̈ɔ̈th. Kɔc dït kuɔ atɔ̈ tëtï, General Leŋ Cek Nyith, General Abulek atɔ̈ tɛ̈n, General Tany Mayen Jɔk atɔ̈ tɛ̈n, General Tɔra Liɛr Acäŋ Dït atɔ̈ tëtï, kɔc ka, kɔc dït wok bɛ̈ny Aŋakuei, mukam Aŋakuei Juba atɔ̈. Honorable Deputy Minister of Cabinet Affairs, të kuc we yen, alë we muɔ̈ɔ̈th, alë raan tɛ̈ny tɛ̈dɛ̈ nɔŋ kɔc wïc kuc ë guɔ̈p bɛ̈ny, yïn lë bä rɔt jɔt. Yen ke raan lɔ Martin Elia Lomuro cök, yen ke Deputy Minister of Cabinet Affairs, të kuc we yen. Ke an we cɔɔl, yen aa kɔc ke rou bäth ke ka bï jäl jam, ke ka bï jam gur, ka bï jäl a diäk. Jɔt Ateny Mayen abï jam nyin duɔ̈n ke we elder Aŋakuei wedhie. Ku Ayuen Manyaŋ abï jam nyin alir kutic, cï alir kut cï delegate, ku bï Makuën Ajak bï ku thiik. So lakë wa ya we kuany we kɔc we diäk. Thank you. Rin ke diäŋ dït. Yom kënë, ee yom bita shuhada. Man wën cï ŋadï ye lueel, Martyrs Day. So, acï Malith lueel wën, ke yom thiek ke jɔ kööl ë yom. Ku ba lɔ kë bï tënë. Ë aŋën wën ke kɛn lieu thok yïn bɛ̈ny ŋadï wën, lɔ̈ŋ, kuɔi. Adë ke jal cä thiik ë lɔ̈ŋ. Ɣɛn ke kë lë ba looi. Ɣɛn mit piɔ̈u arëtic acan bɛ̈n bei tɔŋ anhiaar arëët. Bɛ̈n bei Mathiaŋ anhiaar arëët. Bɛ̈n bei Makɔl Cuɛi anhiaar arëët. Ma kënë ya idarian, ke ya development, acie inu kɔc acï kur röt. Kɔc acï röt nhiaar. Kë thaar ba lɛ̈k we kɔc tɔŋ. Acï kor bï lööm cï ke ɣɔn anaŋ kë cï Ajak Guɔ̈ŋ lueel ɣɔn, acï kor bï lööm cï ye. Kënë development da ku jël a idara an ke looi ye. Kë kaar ba lɛ̈k kï ke yïn ë bɛ ke we kɔc dït yïn lëk cä nyiëth ku yïn tuɔɔr. Jël a bɛ̈ny baai dït ë Juba tënë. Constitution Aŋakuei atɔ̈. Luɔikï tanzim wek kɔc dït, lanu kɔc aa lɔ intikabat. Bï naŋ kɔc lɔ, kɔc bï aa lɔ nɔŋ yï Kuɔl Manyaŋ, kɔc bï aa lɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k ë bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, akaar ba them kënë. Yïn man ë Liet, ku yïn man ë Thɔn Leek, kaarkë ba tanzim looi ya, ba tanzim looi ya, ago naŋ diäär bï aa lɔ nɔŋ yï tiŋ Kuɔl Manyaŋ, bï aa lɔ nɔŋ ŋadï, nɔŋ kɔc dït kɔ̈k ë bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k. Constitution Aŋakuei atɔ̈, ku constitution duɔ̈n ë diäär ya dɔ̈k kënë gɔt. Kë kaar ba lueel wek wɛ̈ɛ̈tkë, cak thïïm kënë apiɛth arëtic. Ee kɔc yiën, ee kɔc juaar, ku ke ye nyuɔɔth adet ya kɔɔrkë bï nyiic ya. Tɔ̈kë ya we Aŋakuɛɛth. Aŋakuei ata nyïïr. Nyïïr Aŋakuɛɛth ake kɔn bï adet ya kebir. Nyïïr kɔc Ajak Guɔ̈ŋ, nyïïr ke Luɛŋ Ajak ake tɔ̈. Ku nyïïr kɔ̈k, nyan Acäŋ Kuny, nyïïr ke Acäŋ Kuny Biöör kerou, ku nyïïr ke nyan Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, ku leer tï, ënɔŋ wɔɔk tï, Ënɔŋ yï Agɔŋ Deŋ, ënɔŋ yï Yär Kuai, ku anɔŋ yï, ake ye dhoŋuan. Aŋakuei ë duai piööc. Le bɛ̈n, ye Aliɛɛr Bɛ̈ɛ̈r ku Abel, ma baai bur, ku kek aake luc Junub mathalu. So wek, wek wɛ̈ɛ̈tkë, thamkë bäär juiir, bäär juiir ke week, ke we Aŋakuɛɛth. Acan kë ya parɛk ben human being, ku lɛ̈ɛ̈r röt yiic, ee ya tanzim, ee ya tanzim we wɛ̈ɛ̈tkë. So kɔ̈k tɔŋ, mabruk alekum. Ɣɛn akïn aya tɛ̈dɔ mïn yat an we diëër diëër yic diëër ke kënë. Ke ca diëër ë bɛ̈n bei tɔŋ. Man cï bɛ̈n wän man mïth cï awuur adhiu. Wacë la wacë diäär ku diëër wän yï Tuɔɔr ku lëk cï ŋic. Wacë diëër ku jël a pan col akei. Wacë diäär ku diëër. Cän kënë ke thiek yic na wɔɔk ku ka. Wacë ka lueel, wacë diäär ku diëër ca lueel yï Tuɔɔr yï le. Wacë diäär ku diëër, so wek, acan ca bï a thɔwol, tanzim ka thɔn yïn. Tokë ya kë lëu ba thɔn we wëër röt thii. Aca riɛɛr thɔn, cïn riɛɛr ë kööl yïn, ka cie ba kɔc nɔ̈k, ee ba kɔc kɔn bïn. Ba kɔc kɔn bïn yï nɔm. Ba kɔc kɔn bïn, kɔc cie bï kɔc nɔ̈k. Tɔŋ acie kër kɔc pïïr, ku acie kër muthakafin. Ee kënë thamkë ba nyaai. Aŋakuei, Aŋakuei ke ye lueel aken ke näär wuɔ̈r ya bac wɛ̈ɛ̈rkë, ku shukran. Ee yen ayuɔ̈n Manyaŋ. Pïïr. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Alec paan Aŋakuei tɔ̈ Juba. Yïn Aŋakuei tɔ̈ Juba, an cï piɔ̈u miɛt nɔŋ yïn ajuɛɛr piɛth ca looi. Kɔc dït, ku diäär, ku jiɛl abänykuɔn. Yïn ca leec yïn bɛ̈ny Cabab, yïn Kuɔt Manyar. Alɛɛc ajɔl nɔm akë duɔɔr rït. Acan bä Cabab juiir, abï lon cït kënë looi, ee kë thiek yic arëët, kënë aya lɛɛcdu. Ee yen wek kɔc Baidït, miɛt piɔ̈nda wɔ ye kɔc Baidït, ee rɔt gɔl kë cï Baidït naŋ payamat ke ke ŋuan. Tënë ka yï miɛt piɔ̈nda, yen ka yï rɔt gɔl thïn. Na ye wɔɔk wɔ Aŋakuɛth, ke celebration loiku, ku Luaar Madiŋ, ku man ë Juba ënë, acuku cɔl kërë tɔŋ, ayuku cɔl kërë Aŋakuei. Can cä Aŋakuei, cie yï të payamat ke rou man ë kul tok, ayuku diëër wui ake ye leŋë. Wek bäny ke Aŋakuei, an, kuɔn tɔ̈ wek thïn wedhie, wɛ̈ɛ̈r ke kën acï mɛɛn ye lueel. Ku luaar cïn baai tekic, aya lueel aduɔ̈kï röt cɔt në diɛɛr keek, ka cïn kë cï bänyduɔn waar. Aŋakuei në Juba, ku kë tɔ̈ Madiŋ, ku kë tɔ̈ Amerika, kë tɔ̈ yï Nimule, an, jam ka muk ë bɛ̈ny tuŋë. Acïn kë cï rɔt geer muk Aŋakuɛthku, ë muk wäär muk yïn keek. Ee idara ka cie yï teek, Aŋakuei, payamat ke kerou, adhiac en kë cï man wäär, payamat ke kerou, acït tuŋ ke woŋ tök, cï man yï woŋ nɔm naŋ tuŋ kerou, aya ka ke kedhie. An, jam payamat ke Aŋakuei kerou, aa tuŋ ke woŋ tök. Ee yen we paan Bor cï guiir, yïn bɛ̈ny Elijah Manyɔk Jɔk, yïn ca leec arëët acan ca tɔ̈ kënë yic. Kë cït kë ŋɛc rɔt looi Manyɔk Deŋ Biaar, yen kek jäl ku piŋ ënë man akën ku piŋ, ke wɔ Aŋakuɛth akën ku piŋ. Man ee kë cï lɔ, acïn të ber luɔi. Wäär aköl, ke mïth ke paan Bor aake cï lɔ yuiir wäär aköl. Wäär aköl cï ke lɔ yuiir, abï lɔ waac ë yuitic. An, jam ke we bäny ke paan Bor, muk yuiir. An, jam ake wäär aköl cï rɔt looi, aya luel adamkë yic, damkë yic ëmën ku miäk köl ku miäk tï, bï pol ke ye kë cï rɔt wööc ku cï rɔt ben thuɔɔth thïn. Aya luel adamkë yic. Raan ëbɛ̈n anɔŋ idara de, idara duɔ̈n, yen ka yï wɔ ya muthulin mïth. Ë kë wäär aköl acï ber dhuɔ̈k thïn. Ku an, jam akë cuk looi ëköölë, akɛ̈ɛ̈c wɔ wɔ Nhialic, yen ke kë wäär aköl ca piɛth, ku kënë ë piath. Aya luel ajäl ku tɔ̈ në dɔɔr wia, ku yïn Aŋakuei, looi ka ku lon thɛɛr wäär yïn ka ku looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny, jɔl kɔc ku leec 1 minute. Aŋakuei oyee! Tɔŋ wayee, Baidït wayee. Wek ca leec arëët, kuan cï piɔ̈u miɛt arëët, wek kɔc dït kuan cï bɛ̈n wedhie, ɣɔn kuan tɔ̈ wek thïn, kaman kɔ, wek ca mɔ̈ɔ̈th arëët. Jam diäk abï kuur jam ë dït jam ë lueel ëbɛ̈n. Wek kɔckuɔ, paan cɔl Tɔŋ, tarik de ŋic de ca piŋ thaŋ bï ye bei ɣɔn, raan liep piny, raan cɔl Majöŋ Akuɔɔk, wok aake liep thok wɔ yï Makuei. An, ë lɔ thukul yic, 78 Tɔŋ, en ke gal an thukul yic thïn primary. Ee paan piɛth arëët, ɣɔn cï wɔ tɔ̈ thïn agut bï baai jäl riääk, aba jäl bɛ jäl, ba bɛ bɛ̈n Many Deŋ. Acïn kërɛɛc cï bä thïn ë paanda. Ë ɣɔn can a ca arëët a cök, acan bï jäl bɛ̈n, boarding, Many Deŋ. Pa we mïth ke Tɔŋ tɔ̈ ënë, Tɔŋ ë paan thɛɛr, cie paan ë wël, ë paan cï dɔc liep wek kënë ke dhiith. Kë ya lueel kë, ɣäm ë baai ba baai raan paan jadid, wek kɔckuɔ arëët tör, aye cɔk ënɔ, aye kɔ̈u thɔ̈ɔ̈r, aye na cä la ku yɛp të pul, ku tueny deŋ arëët, ke yïn cï rap ë run. Yïn në cɔk lɔ bï tik abï rïï nɔm, ke ya lëi raan wäär adun baai bï ɣau piöök ë cï gam. Ayï mony kɔc piɔ̈u ke lɔ bä baai dhuɔ̈k paan ë moor. Ku na yï thɔn raan rir piɔ̈u ke ka gum. Na ye run ke yïn tuur Nhialic duɔ̈ɔ̈r lɔ bä daŋ rɛɛu ku. Ɣäm paan jadid ka, cäŋ baai apiɛth, ku jam yak röt jam apiɛth. Ana kɔc tuc ku cie piŋ, acie tiit ke ye tiit. Ee töŋ bä lööm ëkën, ku kɔc abï tɔ̈ kenë week. Në we mïth, ana kɔc thiëk kɔ̈k cï jäl tɛ̈ɛ̈n anhɛ, ana kɔc man jam cï kɔɔr jam, bï kɔc la diɛɛr ë bol. Ku buk rɛc diɛɛr naŋ jam bï lɛ̈k, bï rɔt tiit, cï man ë këduɔ̈n wäär thiëëc rɔt looi wïïr ë cä cï piɛth acie yiic. Ku wek kɔc tɔ̈ në wedhie, wek naŋ kɔc cï piɛ̈i. Ku kɔc cï piɛ̈i cie bï bɛ ya thɔ̈ɔ̈r tɔŋ. Ëna naŋ kë cï raan wä yiic, ke lɔɔr ku guɛɛl, ku lak ë löŋ nɔm bä jam ë löŋ, ku acie bï kɔc bɛ ya thɔ̈ɔ̈r. Man we mïth Aŋakuɛth ë tɔ̈ ke wur kuɔn thɛɛr Aŋakuei ë thɔ̈ɔ̈r tɔŋ naŋ ithbat. Na le lu ka le ka la yiic dɛ le lu, ku acie thɔ̈ɔ̈r tɔŋ cïn mana. Pa yïn raan nɔm piɔ̈u ke wäär tï completely jal puɔ̈l. De diäk, yïn Majöŋ Jɔŋ Rir. Ee kënë akɔɔr bä tääu löŋ ë kërë yuiir, ke cie kɔc aa yuiir ku ber raan kai nɔm, të cïn ë ca yuiir ku ber raan bɛ maŋ nyin. Ee kënë akɔɔr bä tääu löŋ nɔm ku bä yen gutha ku bï gutha bɛ̈ bɛ ke löŋ të bï we aa yuiir. Na bï dhiac ë yak aŋuɛ̈n bï yuiir tiëm, ke cï yuiir ber aa yuiir. Na bä ya yuiir ku ë laŋ cak akuma ku bä löŋ bä bɛ̈ bei. Na ye raan maŋ raan nyin, ke raan nɔm cï raan yuiir, ke naŋ maat abï yen en ben ë ya kum. Ee kënë akɔɔr bä looi waya. Në wɛ̈tdiɛn akër, ke wek kɔckuɔ, ë man tɔ̈ wɔk ënë, wɔ jɔ wony da cuk dhɔl ke lɔn wɔ Aŋakuei aɣööc ë wɔ kɔ̈th ëmën, we ca bam tɔ̈ tënë, we wak cï tek lɔn abuɔ̈k kur. Man, röt ë kɔɔr bï thök ëmën, ku wɔ cï thiɔ̈k wan ëmɛi. Bï la gal ke wek kɔc tënë Juba na gut bï la guɔ̈r Bor, aa raan kën wën dhë bɛ̈ɛ̈i kë gɛm wën dhë yïn Sultan de. Ku bï luɔi bï gɔl. Na ye pɛɛi 11 ke wɔ cï gɔl ë luɔi. Nɔŋ ber bä gäi tääu ke dhuruk kuɔn thok. Pa kënë ke wɛ̈tdiɛn akër bä le we 30. Cï man cï we bɛ̈n tënë, baai ciɛk ë week, wek aye ke baai ciɛk. Ku nɔm liääp, kɔɔr bï rɔt aa looi, ladhim bä ya tɔ̈ thïn, ku yak dɔc bɛ̈n thïn, bä bï ya guɛl ë taŋ kɔc. Bä kɔc aa cɔɔl, ku bï ya la lueel yom ril tör, yek anäk ye woi, ku yek anäk ye tiiŋ. Wek ayuk we woi man luɔi bɛ̈nydiɛn tɔ̈ ya Sultan atɔ̈. Na këde la ku riëëk tï, ku cä tɔ̈ thïn, ku jëlku woi woi awadhia, ke bä ya riääk abac, ku bä ya tɔ̈ wecin, wek cä ke leec. Ka be thiëëk ë nyin Kiir Mayardit, ku ka cïn raan ber bɛ ɣook, because en ka thiëëk en. So, Honorable Arëët Adany, ba kënë thiëëk in 1 minute. Shukran. Tɔŋ oyee! Tɔŋ oyee! Makɔl oyee! Makɔl oyee! Mathiaŋ oyee! Oyee! Ë din SPLM, kɔn cïn raan SPLM. Lakin ë din ɛn wäär thɛɛr baai, ë din awodhie, ë din Junub. Cie din ë raan tök. So Baidït oyee! Ë lueel wën ka juëc aake lueel ku guöör be liɛɛr. Ku piɛth aköl ë lɔɔr cie jam. So wɔ bï dhuk lɔɔr yic. Yen, ke payam looi kek köölë, ë kööl thiekic, ë kööl thiekic acän ë kööl ɣɔn shabab cït manduɔ̈në, kɔc cït manduɔ̈në ke yï röt thii. Ake gɛɛm röt kërë paanë. Ke köölden kënë, ke kɔc ɣɔn cï thou. Ku ke ya köölden kënë tɔŋ ë köölë. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, bɛ̈nyda, bɛ̈ny bï paan bei, Gërɛŋ Mabiöör. Kööl ɣɔn jiël en ke kënë. So, yuku taar, amɛr guɔ miɛt piɔ̈n yiic. Cän këde jäl döŋ ke celebration, kë kuany cök run ë ke 21, acï yiɛ̈n wɔɔk en ke nɔŋ wɔ payam, bï ke celebrate ye köölë. Fa yen, yuku bɛ̈nyda taar, yuku kɔc cï röt gam ye paan yuku ke taar, të looi wɔ biɛr piɔ̈u cït kënë. We ca leec, shukran. Kë bï rɔt jäl looi, anɔŋ wɛ̈t cï rɔt lueel tënë nhiaar, ee yï ë kucku. Ajɔlku piŋ en ë wɔ Aŋakuɛth wɔ ke go pɔ̈k në telephone wën nhiaar. Alath cäŋ ke dïn acä lɔ nɔŋ yic telephone. So, wɔ kën jäl nyin raandït. Anyɔŋ Deŋ Biaar kën ku piŋ en, ke jɔku piŋ ë medan ayï tënë. Wɔ bï röt jɔr, ku wɔ bï naŋ 1 minute of silence. Ku ke microphone aba yiɛ̈n abuna, ba Mawur Adhiu, ku wɔ jäl thiɛɛi dhöl, ku jäl diäär aguc ku puɔl. Manyɔŋ Deŋ Biaar. Raan ëbɛ̈n le diu të tɔ̈ en thïn. Ayen, shukran, ku jɔlkï döŋ wek kääc, lɔ̈ŋ abï tääu kɔc kääc. Lɛ̈ŋku. Aya lɛɛc yïn Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aya lɛɛc du cieŋ cï wɔ cak ku ca wɔ muk. Ëkööl ë Bɛ̈nydït ë käc de piɔ̈u. Ëkööl tɛ̈ɛ̈u wɔ, tɛ̈ɛ̈u wɔ kɔc dït kuɔn cï jäl në luɛl de baai, kɔc cï jäl në bic, kɔc cï jäl agut cï ëköölë. Ëköölë Bɛ̈nydït ë käc de piɔ̈u. Yen ke kööl ɣɔn jiël ë Diktor John, yïn Nhialic de käc de piɔ̈u. Ayeku celebrate, ku ka ye wɔ kɔc cï jäl ë piny nɔm ë biäk de Junub, ayuk ke tääu në keek. Miɛt de piɔ̈nda atɔ̈ në jäl cï ke jäl ë piny nɔm. Yïn Bɛ̈nydït ë käc de piɔ̈u, yen ëkööl ë Bɛ̈nydït ë käc de piɔ̈u. Cɔl dït ke mit piɔ̈ɔ̈th tëtï, cɔl wɔ daai në käpiɛth në piny nɔm. Bɛ̈nydït ë käc de piɔ̈u, ëkööl ë Bɛ̈nydït ë paan nhial. Wut Aŋakuei, man cï nɛ̈k payam jut, acï piɔ̈u miɛt kenë mïth akäcken. Wut Pathuyith, ku jɔl a wut Biɔ̈ŋ, acï mat ku jɔl a paan Bor ëbɛ̈n, ku jɔl a Junub Thudan ëbɛ̈n. Raan ë piɔ̈u miɛt ë piny nɔm ee raan cath ke Nhialic. Yen bäny ëbɛ̈n atɔ̈ yïn thïn, yïn Nhialic de käc de piɔ̈u. Ka yï piɔ̈u në wɔ në ye miɛt de piɔ̈u në ye kööl ë Bɛ̈nydït. Cɔp rɔt jɔu, ku piɔ̈ɔ̈th aa miɛt, ku acie piɔ̈ɔ̈th aa dhiau. Päl wɔ në kärɛc kuɔ, Nhialic de käc de piɔ̈u. Dhuɔ̈k rɔt wɔ ke wɔ ye mïthku. Cɔl mïthku mit piɔ̈ɔ̈th, agut cï puɔ̈u bï wɔ puɔ̈u Bɛ̈nydït. Ka wɔ puɔ̈u na puɔ̈u dhɔl, ke yïn buk leec në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic cɔl wɔ ril, thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tök kenë wɔ kedhie thɛɛr. Amin. Nhialic kenë wek.